Takk Gísli, Ari Ólafsson fer fyrir Íslands hönd í Eurovision í Portugal í maí. Ef ég ætti að gefa Ara eitt gott ráð, þá myndi ég segja að halda sig frá Ungverjunum sem komust áfram. Já, og ekki nota eld á sviðinu. Þetta bara hættulegt. En talandum háværa menn og að kveikja í hlutum. Donald Trump ætlar í viðskiptastríð við Kanada, Kína, Brasilíu og ríki innan ESB. Leiðinlegt að vera frá Bandaríkjunum því á sama tíma hann guðn okkar að leika sér í fótbolta með Elísu. So come along for the celebration. En tölum aðeins pólitík. Í spennumyndinni Face Off frá árinu 1997 lék Don Travolta lögreglumann sem lét græða á sig andlit hryðjuverkamannsins Nicolas Cage til að komast að því hvað risavaxna sprengju var að finna. Allt gengur vel í fyrstu en svo vaknar Nicolas Cage úr dái og byrjar að misnota aðstöðu sína með andlit John Travolta. Ég veit ekki alveg hvert ég að fara með þetta en Lilja Rafney, þingkona Vinstri grænna, sagði allavega þetta í júní í fyrra. Öll málsmeðferð þarf að vera vönduð og yfir allan vafa hafin og sýnt fram á að ráðherra hafi sinnt rannsóknarskyldu sinni við breytingu á tillögu dómnefndar og vinnubrögð hans standist stjórnsýslulög. Yfir allan vafa hafin, ok, gott og vel. En í umræðum manntraust á Sigríði Andersen í vikunni sagði Lilja Rafney svo þetta. Ég ber því fullt traust til ríkisstjórnarinnar og hennar ráðherra. Fullt traust, flott. Nú ég ekki að segja að Lilja Rafney hafi gengist undir aðgerð þar sem andlit hennar var fjarlægt og grætt á annan þingmann. En ef það var gert, hver þá hinn þingmaðurinn? Ég giska á Birgi Ármanns. En Sigríður Andersen virtist sjálf klofin í afstöðu sinni til málsins og þegar vantraust til að hann var lögð fram, þá virtist hún bara nokkuð spennt yfir þessu öllu saman. Það á að leggja fram vantrauststillögu á þig, hver eru viðbrögð þín? Já, ég bara fagna því að fá tækifæri að ræða mín störf. En í umræðanum tillöguna var komið annað hljóð í strokkinn. Að það verður í minnum haft hvernig menn greiða hér atkvæði og eftir. Vó, wow. Myndi ekki vilja vera þau. Alla vega. Tillaga var felld og daginn eftir var alþingi byrjað að gera það sem gerir best. Að afgreiða stórumálin sem skipta gríðarlega miklu máli fyrir land og þjóð. Ég mæli hér fyrir nefndaráliti tillögu til þingsályktunar útgáfu vestnorrænnar söngbókar. En að máli vikunar. Rannsóknir víða heim hafa sýnt að hátt hlutfall slysa í umferðinni megi rekja til farsímanotkunar. Sektir fyrir að nota síma undir stýri hækku upp í 40.000 krónur í fyrra en hefur það skila einhverjum árangri. Fólk hægt að tísta það sem það sér á rauðu ljósi? Okkar eigin Berglind Festival kannaði málið og ef ég þekki hana rétt, þá komst hún að kjarna málsins. Ekki satt Berglind? Jú, Atli, við erum hérna í miðjum umferðarfrumskóginum og við ætlum að athuga hvort ökumenninni hér sé ekki örugglega að haga sér vel. Finnst þér símanotkun ökumanna að vera áhyggjuefni? Símanotkun? Jó. Býta aðeins. Já, já, símanotkun er graf alvarlegt mál. Já. Ef ég hefði verið að þessu undir stýri, þá hefði ég örugglega kyrt það. Það held ég líka. Er þið nokkuð í símanum? Nei. Nei? Ekki trúlega. Ekki núna. Stela hjólinu? Nei, bara prófa. Hérna, ertu að stoppa mikið af fólki sem eru að tala í símann á þessu hjóli? Já. Við stoppum töluverðan fjölda í hverju mánuði. Og hvernig getið þið sannað að fólk hafi verið í símannum? Það eru nú flestir sem við kenna þessi brot strax og við höfum svona til samvisku fólks og flestir segja bara já og af. Það er löglegt að nota handfrjálsabúnað, en það er auðvitað best að nota hann ekki neitt. Hefur þú notað símann undir stýri? Ég hef gert það. Skammast þín?
Ég reyni bara að hafa mig betur núna heldur en ég hef stundum gert í fortíðinni. Ef að enginn er í sól, bílaður en telefón. Er þín eitthvað að drekka og keyra? Hefur þú notað símann í stýri? Já, ég verð að játa það. Og af því að ég er núna bílstjóri, er hérna farþegi, þá sé ég furðu oft, hræðilega oft, fólk í símann undir stýri. Finnurðu því knúinn til þess að kannski kalla á það? Eða reyna að vinka og segja, ekki svona. Já. Ekki svona. Hefur þú einhvern tímann að nota símann undir stýri? Nei. Enda allir við sá á mótorhjólinu, þá var mjög erfitt að vera í síma. Já, ég með það. Og ertu með einhver skilaboð til fólk sem er kannski að skrolla Facebook stýri? Já, bara hætti þið strax. Þetta er lífshættulegt, bæði fyrir ykkur og alla hina. Svo erum við hækka sektir frá 1. maí, 40.000, hver tími því? Ekki ég. Ekki ég. On the road again. Just can't wait to get on the road again. Hættum að vera í tækjunum undir stýri. Og í viðtölum. Líka. Þú fer illa. Þú skrýtur. Ert þú í símanum undir stýri?